Паян Раҫҫейре сутӑнакан пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсен 95 процентне Беларуҫ завод сӗнет. Чӑваш Енре те ҫакӑн йышши техника кӑларма пуҫлӗҫ. Ҫӗнӗ йышши хурҫӑ утсем тӑвасси пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви видеокурав мелӗпе ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Раҫҫей Правительстви хамӑр ҫӗршыврах вӑтам тата пӗчӗк хӑватлӑ техника кӑларма пуҫлас тӗллевлӗ. Трактор завочӗсем концернпа Чӑваш Енре ҫӗнӗ производство йӗркелесе ярасси пирки ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнчи ӗҫлӗ ларура сӑмах пуҫарнӑччӗ. Йӑлтах йӗркеленсе кайсан хальхи экологи ыйтнине тивӗҫтерекен тӗрлӗ хатӗр ҫакса усӑ курма май паракан тракторсем кӑларма пуҫламалла. Вӗсен хисепӗ ҫулталӑкне 5000 таран пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ҫакӑн валли майсем ҫителӗклӗ. Инфратытӑм та ҫак проекта туллин пурнӑҫа кӗртме май парать. Производство хӑватлӑхӗнчен пуҫласа специалистсене тивӗҫлӗ профессиллӗ пӗлӳ пама майсем пурри таранах. Ҫавӑн пекех Олег Алексеевич пурлӑх, ҫӗр налукӗсем тӗлӗшпе ҫӑмӑллӑх пама пултарассине палӑртрӗ. Проекта хӑвӑртрах ӗҫе кӗртни Чӑваш Еншӗн те пӗлтерӗшлӗ, усӑллӑ терӗ регион ертӳҫи. Сӑмах май, ку вӑл республикӑн ҫӗнӗ ертӳҫин 2 уйӑхри чи пысӑк ҫитӗнӗвӗсенчен пӗри. Федераци центрӗпе пӗр чӗлхе тупса ӗҫлени пулӑшнӑ ҫӗнӗ проект хатӗрлеме. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.